A 20 kilómetros de distancia, Blücher y los prusianos se están reagrupando después de ser derrotados por los franceses el día antes. Pero en vez de batirse en retirada en dirección este de vuelta a Prusia, el astuto general se dirige al norte. Debemos permanecer en contacto con Wellington. Pero, mi general, no sabemos dónde está. Sigan el sonido de los cañones. Se estima que más de 500 hombres murieron en la salva de apertura de la batalla. Más tarde, aproximadamente a la 1 de la tarde, los cañones de Napoleón cesaron. Con las